Guys, oh. Yun ang inumin nila guys, gin. Silang dalawa guys, oh. Ibing tatlo. Ihalo ko nila. Oo. Ng tatlo guys, so, yan ang pulutan nila guys, oh. Pulutan nila yan guys. Pulutan na kinilaw guys, sa ginto guys, oh. Yan, pulutan po nila yan, oh. Gin ang inumin nila guys. Yan, oh. Okay guys. Ang gin, oh. Yung pulutan nila ito guys, oh, pulutan. Pulutan po nila ito, kinilaw na lasalay ginto guys, oh. Yung nilaiwan na loya guys, oh, may sili pa. Ito pa, may kalamansi pa at saka sili. Ito yan, pulutan niya, inumin na yan guys, oh. Sila mag-iinom guys, oh. Silang dalawa guys, mag-inuman, oh. Tatlo kami, tatlo. Tatlo sila guys. Apat, to mainom daw siya. Ay, inom pa yun. Apat sila guys, mag-iinuman guys. Ito, ayos ang pulutan nila guys, ha. Kinila na sa laikin to guys. Ano? Okay yung pulutan nila guys, okay. Ito, kasali to guys, sa inuman guys. Kasali to. Ito, puro. Ito, pitchin. Kuhanin, kuhan. Yelo baso. Kuanji. Ito, ito. Sik na rin. Gila na pa. Ha? Ay, uusap ka nito. Ito.